Tere! Tänases Digitarga saates me räägime küberkiusamisest. Teema, millest on muidu küll palju juttu, sellega palju tegeletakse, aga ometigi kooli reaalne pilt ja uuringud näitavad midagi vastupidist. Et selle teema üle arutleda ja mõelda, millised on võimalikud lahendused, olengi tänasese saatesse kutsunud Telia toetustegevuste juhi Elo ja Vanalinna Hariduskolleegiumist õpilased Joonase ja Otto. Tere! Tere! Tervist! Tere! No Elo, alustame kõigepealt sinust. Kui palju siit isiklikul tasandil küberkiusamise ja kiusamise teema puudutab? No läheb korda sellepärast, et mul on endal kolm last. Mul on 15-aastased kaksikud, kes on sellest kõige haavatavamast teast võib-olla juba välja kasvanud. Ja siis mul on 4-aastane poiss, kes alles hakkab seda elu elama. Nii et mina põhimõtteliselt saaksin vanemana siis praktiseerida kõiki neid õpetusi, mida ma siin olen elu jooksul omanud ja kõrvalt näinud. Et isiklikult jah, selles mõttes puudutab. Aga no, kõik see, mis ümberringi toimub, milline üldse meie suhtluskultuur on internetis, seda me näeme ju kõik. Et tegelikult see ei ole ainult nagu laste teema. Lapsed on kõige haavatavamad ja nendele see jälg võib jääda, eks ole, kogu eluks neid saatma ja kõik need traumad, mis on tekitanud. Aga kuidas me täiskasvanutele käitume online-ruumis, see on täpselt samamoodi asi, mida me kõrvalt näeme. Ja kus tegelikult on täpselt samamoodi, meil kõigil võimalus sekkuda. Aga kas me seda teeme ja kas meil on seda julgust? Et see on juba see suurem küsimus, millega me tegelemegi. Elo, sa oled toonud Telias selle teema samamoodi sisse ja käivitanud nii-öelda algatuse suurim julgus, mis tegelikult toimub mitmedat korda. No kõigepealt, mida see algatus üldse endast kujutab? Tegelikult see ei ole kindlasti üldse minu üksida teema, et siin taga on väga palju inimesi, väga palju organisatsioone, et me alustasime seda koos Lastekaitse Liiduga, Kiusamisvaba Kooliga, Tartu Ülikooli eetikakeskusega, hästi palju erinevaid lastega tegelevaid organisatsioone, laste abi samamoodi. Et tegelikult see on üks suur probleem, millele väga paljud organisatsioonid otsivad lahendusi, aga üksi seda teha on ikkagi väga keeruline. Et selles mõttes tundus nagu loogiline need seljad kokku panna ja kõnetada siis võib-olla alguses just kogu ühiskonda selle sõnumiga, et meil on see probleem, et kui palju ikkagi Eesti koolilapsi kannatab küberkiusamise all ja üldse kiusamise all, et need teemad on tegelikult omavahel seotud, et küberkiusamine ei ole nagu asi iseeneses, et see on ikkagi kiusamise probleem, mis on liikunud siis elektroonilistesse kanalitesse. Suurim julgus toimub juba mitmendat korda. Kas erinevatel aastatel on sellel erinev fookus? Kas sellel aastal on... Me alustasime 2017 üldse sellest, et teadvustada probleemi, et mis olukord Eestis on, et selle teema tõstmine oli esimene eesmärk. Siis me oleme rääkinud õpetajate suunal, me oleme rääkinud lapsevanemate suunal ja nüüd me oleme siis tagasi selle põhiprobleemi juures, et kes kõige rohkem kannatavad, et need 10-14-aastased lapsed, et just noortega rääkida. Ja rääkida just siis kõrvalseisjatega, kelle võimuses on tegelikult sekkuda ja seda probleemi muuta, aidata kaasa siis nendele, keda kiusatakse. No Joonas ja Otto, teie õpilastena, paljud üldse panet igapäevaselt kiusamist tähele? No isiklikult gümnaasiumis ega sõpruskonnas pole viimasel ajal kiusamist tähele pannud, kuid kui meenutada nüüd põhikooli aegu, siis 5. ja 6. Klass oli see aeg, kus oli märgata kõige rohkem kiusamist. Miks see niimoodi on? Mis sa arvad? 5. ja 6. Klass on see, kui lastel hakkavad hormoonid hullama. Mina ikka omalt poolt nõustun Eloga, et 10-15 on kõige kriitilisem aeg, kus toimub kõige rohkem kiusamist. Sest nagu Otto ütles, siis hormooni möllavad ja sa ei mõtle tihti oma tegusi läbi. Kas muidu selline kiusamise, küberkiusamise teema, kas on teie arvates aega nagu nüüd hullemaks läinud või see on juba nagu kontrolli alla saavutatud? Mis seis nagu sellega teie hinnangul on? Pigem on hullemaks läinud, et sest aina rohkem on noortel õpilastel mobiiltelefone ja küberkiusamine on palju lihtsam küberkiusata kui füüsiliselt kiusata, sest sa ei pea olema kiusaga samas ruumis, vaid sa võid lihtsalt kirjutada talle näiteks Messengeris ja see on palju lihtsam, et pigem läheb olukord aina hullemaks. Internetis on kindlasti palju kergem teha inimesele halba, kui on päris elus. Kellegi solvamine on moodsas keeles vaid paari klikki kaugusel. Kui palju üldse teie suhtlusringkondades sellest küberkiusamisest räägitakse? Palju sellest koolis, sellele koolis tähelepanu pööratakse? Isiklikult praegu, kui me ise tegeleme selle projektiga ka, siis me aina rohkem pöörame selle tähelepanu.
aga enne seda eriti mitte, et 8. klass ei olnud küberkiusamisest üldse juttu. Mm-hmm. Kõige 7-6. Klass, veel mu vanas koolis mängisime seda mängu suurim julgus. Sa mainisid projektiga. See oligi minu järgmine küsimus juba, et ma olen kuulnud, et kokku on saanud üks noormeeste punt, kellele läheb see teema väga korda. Ja selle kiusamise ennetamise nimel te tegutsete. Millega täpsemalt tegu on? Et mina ja Otto ja veel 4 meie klassikaaslast tegeleme siis 11. Klassi uurimuste projekti raames projektiga, et me käime informeerime algkooli õpilasi küberkiusamisest ja pakume neile lahendusi ja soovitame neile minna spetsialisti juurde. Palju te nii-öelda juba tegutsenud selle nimel olete ja kas teil on ka mingid suuremad eesmärgid juba endale ette seatud, kuhu te tahate jõuda selle tegevusega? Oleme juba käinud mitmes VHK põhikooli klassis rääkimas küberturvalisusest ja plaan on teha see tund üle eestiliseks, et igas Eesti koolis antakse küberturvalisuse tunde. No kuidas muidu, kui te käite klassi ees noortele sellest teemast rääkimas, palju noored sellega kaasa tulevad? Alguses nad on päris kõik kinnised ja keegi ei taha eriti meiega rääkida, aga mida rohkem nendega räägime, seda rohkem nad avanevad ja seda rohkem nad hakkavad ka teemast kaasa rääkima. Mis noored välja toovad, mis neil kõige suurem mure kiusamise juures on? Toovad seda välja, et palju suvalised inimesed arvutimängul näiteks kirjutavad neile roppusi, et nii-öelda anonüümne kiusamine on hetkel väga levinud. No kui te nüüd kõik kolm annaksite mingi soovituse, sellise, millele mõeldes ja millele tegutsedes oleks meie ümber vähem kiusamist ja parem keskkond elamiseks. Mis need soovitused oleksid? Kui sa märkad, et kiusatakse, siis sekku. Ja ma nõustun Ottoga, et kui näed, et kedagi kiusatakse, siis ära mõtle selle peale, et keegi teine sekkub, et pole minu asi. Et sekku ise, see kõik algabki meist endast. Et sekku ise, kui ise ei oska kuidagi aidata, siis soovita teile, et mine õpetaja juurde, lapsevanem juurde, et tema oska aidata. Ma arvan, et see julguse teema ka, et, noh, et kui mingi olukord sulle tundub kahtlane või et see vist ei ole okei, siis see järelikult ei olegi okei, et su sisetunne tõenäoliselt on õige ja siis sa ikkagi pead sellele reageerima, et kui sa ei reageeri, siis sa tegelikult aitad ikkagi kaasa sellele kiusajale, et need vaikijad tegelikult ikkagi nagu annavad veel rohkem hoogu sellele, et kiusaja saab edasi tegutseda. Ja no kuhu pöörduda, et kindlasti esimesena oma pere, ema, isa on ju, kellele sellest rääkida, õpetajad kindlasti ja anonüümselt saab pöörduda laste abisse, et meie suurima julguse leheküljel on ka olemas väike chati aken, et kus saab siis alustada vestlust ja teisel pool on siis ööpäev läbi sulle vastavad lasteabispetsialistid. Et sealt saab anonüümselt nõu küsida ja kui on ikkagi juba väga karmid juhtumid, et siis tuleb see olukord fikseerida, et sa pead tegema, eks ole ekraani pildid, et sul on pärast võimalik siis neid nagu asitõenditele esitada, et kui on tõesti juba identiteediga vargused ja sellised noh, juba veebipolitseis antavad juhtumid. Aga üldjuhul jah, see rääkimine tõenäoliselt aitab ja kindlasti nagu kes on võib-olla läinud üle piiri kuskil veebi keskkondades või noh, päris elus ka, et julgeda siis seda tunnistada ise ja vabandust paluda, et see nõuab ka julgust. Aga suur tänu, Elo, Joonas ja Otto, et tänase saatesse tulite ja palju väärt mõtteid õhku viskasite. Ja head Digitarga saate vaatajad, olge siis nii julged, et märgata, sekkuda ja rääkida küberkiusamisest. See ongi suurim julgus. Järgmine Digitarga saade on järgmisel nädalal.